Sa tra sé chláirse ag dul an éag. Tugad míad súil fiadhúra atá ag dul an éag agus atá I mihéineag ar a lán sa na héireann. Sa chláirse, túra míad súil chnagarí agus béad a bhair an éireann na blianta fadóin. Faríiseacha farsing na hórapa hua. Déach éire go léir mar seo, thart ar 500 bliana hain. Tá faríiseacha farsing na hórapa, ábhad a go leor spéicas éanla a chothú amach feibeacha marachtáil in éire. Is minic I léiríonn aninacha na héanlathe, an dúlra ar an mraithn le marachtáil. Ceandas na héin seo a bhairins na crín ach náfuil le fiscint in éiring an cnóthnag. Ceann eile an mentáin léana. Ar nó tá go leor cnagarí éagsúla le fáil sa bhreatain agus ar an mórrain. Chur ó súdamháin béire síos ar céach ó farsing agus a bhíoch na cnagarí in éiring sa 700 sa a luiscog na faríiseacha timpeall na tíre. Go dainn fuarthas iars mo chnábha cnagarí sa tír se cho fada siar le tús ré na crístiachta. Le líon na 9 déag agus an 20 hagach cor chnagare isteach sa tír. Ach, níor tad a réalta faoi. Sé an múr chnagare breach an chnagare is cománta san órap. Is minic effectar an mórchnagare breach a ngádaoine is asanna nar a chuirtar bia amachtas na héin. Nuair a hagan an dhíre crua is minic a légan an chnagare an faríis agus cuireann siad fuatha sna gádaoine. Glachan na mórchnagarí breacha sellibh ar na bethathóirí cnóna os na héin bhega. Sé an bheithe is ansa leis na cnagarí ná líorthirí bega géir a bhí an fáca an mó dus na mentáin. Ar nó tagan na cnagarí ag bord na néan go díreach cosú leis na héin eile. Nuair a hagach gíre crua, is minic bhíonn an corchnagare a bhealach go héireann ar thóir bia. Ní raibh an ionaise gur an éon chuideacha le póramhain sa go dtí 2008. Mar sin féin mí úil agus lúnasa 2008 has na cnagarí óga ar nós an countse ag teachgadí málaí cnóna a maiile clia agus a gílhaintáin. Aithní tar mórchnagarí breach óga leis an gapín dearg seo. Os rud go bhachas na héin óga seo hartar dead an taurig, cílíonn sé gur dócha gur rugad go háitiúliad. Has ag fearthóirí éin ag cuardach na gaoilte ag gílhaintáin san rach a dáhíine san nae ag lorg chóirí.
Pwy tochate ag na mwrch nagari breca le nadw ynta yn chrohanus a fi waha. Hog dromodoriacht crieche agus gleich árid an chnagari dochas dus na farahori. Pwy ere mi beltan in a bliana gavilis an ee, hanachas shacht nadacha chnagari agus córhi ein ynta. Dan head oer le cherichéad blian fi na chnagari ag nadw I íst in éring. Chuig éana flin, farahor éan as kilwantain, a man cuardach de chnagari fórithe. De gnád in snog darach niad I crown darach, ach tá cean amháin gard go Lord nád seo I mlína I cean crown fin seo agach sean cinál cuile hat ní na smóileo. Agus denan siad an niad hart déméidir nó ní smó, har an dalamh mar hempla howlan seo. Tá niad agwing. Húsan sin. Ní fisca dír cahan críicnig an snog darach ag neadú an airden. Ceapan rointíní gur críicnig siad hartar nuchtú I stéig le deir na cuilte. Ach rénos, bhí siad le feicáil am go chéile mar vagrants cean na go gach blian. Ach le déine bhí cíóg le feicáil go hátha gardíní agus bín capín dearagar an snog darach óg. Agus tagann siad isteach gardíní ag canóna. Na canóna fágan daoine amachta na Bluetooth mar sin le. Tá mis sin macónaí státa hiíochta híos an eice ré agus bhí ceann ag teachhuiid gardín cósanam. Níor chreid míon ar dúirtelam, tháinig sí cum rágrah snog darach sa gardín, agus níor chreid mé sé go dtí gur chuig mé suas le binoculars agus bhíon an downar mé eáil síon sin a githe canóna. Anis tá siad ag neadú ar an gcósta ar fád a chuntain dún sioscrílech garman agus ní fis cadas a tháinig siad. Seans go tháinig siad an mórrain nó túscart na hórpa ach gach seans go tháinig siad an bhratan beag mar tá is go bhfuil an déanaire sa bhratan ag fás go mór le déanaí agus gach seans go tháinig siad díreach trasna mar is féidir an ggósta, is féidir an bhratan beag a eáil an ggósta an seo. De gnánaí níon go mór le etalt thárisce ach de bhar brú beidir go sinna tá déanta acu. Tá go leor foríos meascathe timpeall ar an menach mór a gíolhantáin, agus daoríonn sé go mbeadh an siomh sách fellúnach de chnagarí sa chrúsíos ar ístan. Is cosúil go bhfuil géirí thar bar leis na chnagarí atá ag póras a cheantar seo. Anseo, feice míad mór chnagarí breach buineann ag bethú a ghearcach ag imil a nád. Tá paiste leanúnach dúmh ar bhuineáil an bhór chnagarí breach buineann. Tá písa beag dearag ar chúl bhuineáil ag a chnagarí firim. Feictar an seo a dosach an chnagarí firim agus an sin an chearc ag tuairt bethead na ghearcaig. Leis an ngléach ard atá acu, tá sé éasca ag na chnagarí fanúnta deangáil ina chéile. Tá na chnagarí de hir ar thóir feithidí agus á dúirt ag na ghearcaig amplach. Ní héan úna iad a bheith ó gnóthach, mar go hundúil bíonn idir cheire agus 7 nearcach in ngach nead. Is iontach an rudé, spéicas éon mar seo a bhí díothaithe in éiring leis na céata bliain ag teachta reis an sá chun cónaí ar íist. Tréis an bhrise bhíocha míad ar ainmhí a bhairann sá na blianta fadóthain ach nach bhfuil din a thuile. Fásach allmhór fíochfar cheanada hir. Foríos farsing neamhhéirithe
atá sách mór le tréad láidir béir a chothú. Ní léon bhail diaithe ar an méar dubh Americánach. Tá sé dintamach acu go bhfuil a gá irid acu ann de gach-sais béir eile curtha chéile. Tá neart spáis ag an méar dubh in America Thuaig le bheith ag radaracht gan bhac. Marann siad gar go leor don duine déana, achas beag únsaí nó bagarta bhíonn ann. Marann an béir dubh ar a bhur mhór ar glasraí agus feithidí, ach an áiteanna tugann siad ruachas ar bhoscaí brúscair agus a lehéad ar thóir bhí. Sa bhór bhailíonn siad ag béal na habhain ag fanacht ar na Bredáin, an chosú leis an nós atá an méar domhan. Go handúil duine siad a gcuid fíoch an áiteamíonn faoi scá nó a stíthe fiú. Mar a bhíonn sé dodach a hartara, bhíonn sé deacair ag an Bredáin iad aiceáil. Airis tá siad a fanacht ar na Bredáin scithe, bhíonn siad a tóireacht cairthe agus sméire sa dhuigh. Uaireanta cas an dá bhéir fidan ar a chéile, agus bíonn siad a bagart ar a chéile. Go ginearálta is ciúne a bhd mar bhéir an béir dubh ná an bhfuilta gar an allbhéir Americánach. Bheadh míomhantáiste ann don méar dubh, dá meach siad ar graint ag náthóg leis an méar domhan, óir iad a bheith níos lú. Ach, mar go mearlótha an noríos túh is féidir leis an méar dubh fannach glan ar an ghilta domhan. Ansa America Thuaig, mar a feithtar an béir is minic effectar an raccoon freisin. Tháinig béir an látáinebhan ó anmhí an chosú le raccoon. Tá droch cháil ar an raccoon mar gheallar go mbíonn siad ag réabh an muscaí brúscair agus a lehéad. Dra nós é seo a rainninn siad leis an méar dubh. Go nádúrtha, éhann siad feithidí bheaga, tarthaí, cnána chuile agus réimse lehan in vertebraig. Bhíonn siad a ggéire brethir éisc agus fraganna, agus éasa siad éin agus mamal bheaga má hagann siad ortha. Feictar grúpaí cluine raccoon ag scrablathóireacht trí farcinna agus cósanachta ar thóir bhí. Caithfeann siad go leor da go deama ag treid eatra féin, agus is féidir leo a bheith bagarthach go maith. Aineoin go bhfuil cuma deas láchara is féidir leis an raccoon gréim fíochmhar a bhain tasat. Is fearr fannach glanara más féidir é. Ar nó, tá líon mór don béir domhan ag marachtáir an seo freisin sa bharíos tú. Héis go dagan an béir domhan agus an béir dubh tresnar a chéile go minic, níl éon fórú atartha. Sé an béir domhan is mó a bhfuil scaipе farsingir ar fuair críocha na cruinne. Seo é an ainmhí a bhí mar an bíochláire sa tír seo 1800 bliain ó shin. Timpeall an ama sin, bhín tír clúdathe ag an bhorais, agus bé an béir an ainmhí do fíochmhaire sa timpeallacht. Má hagann tú cuairtear muséum staire an dúra an Malá Clia, feice tú céchá mór is a bhí an béir don. Tá có leacathe na linne le feiceáil an chomá, ar nás fia mór na meán ansá.
Ní an dat ná gur ana bhí mór fiachfar an béir dain le crúba fada cóchtacha. Sa látá nibhan, caithú dul go dtí an Rómáin nó an Anlainn chun techt suas leis an méir dain. Tá na béireanna seo an dóireann idir an Rúis agus an Anlainn. Póiríonn siad sna foríseacha tuva téige, agus tugann siad an saoire dá ráú féin i mí a choláiríonn an forís sa le dagan an gíre fada artach. Rach na chuileánse béarthaigh an máthid a láir gírig agus an sneachta go tubh ar an dalamh. Idir dá agus 3 chuileán a bhíonn i gach béir buineann. Nuair a bhíonn na chuileáin mór an áhainn chun siúil, tógann an bháthar amachchas a bluaisiad agus isteach sa bharís ar thóil bheithe. Fanann na chuileáin den na máthir suas go cheithre bliana. Le líon mí úil agus mí lúnasa, tagan go leor béir buineann go dtí an ionad beithe seo lena go chuileáin. Chun cúnamhúirt an ainmhí ársa seo teach sláán, chuireann muinte na háite beithe amachs na honad le cabhd a thuairt na chuileáin a ráú an aon gírig. Tá osciún 10 béir bailithe ag an ionad seo chun deis a bhainteas an methe breise atá ar fáil. Má hagan béir fireann cenasach sa cheantar, caitheann na chuileáin a bheith airich. Ní ghlachan an béir cenasach le chuileáin atá póirithe ag béir atá níos óige nó níos lú. Síalaíonn an béir cenasach an oiread chuileáin agus is féidir leis, sa ghaí sin daoiníonn sé go leannaigh sluchta híal féin sna béir. Is maithas ólas na máthiricha agus na chuileáin é seo, agus bíonar na chuileáin drepa go háirt na crín chun ionsaí ón méir cenasach a theachant. Seans gur bhain gcuid siod an órap a tháinig na béir a bhí an éiring trá. Tá na híhinnta 6 gairid san órap thuaig ag an am siod an bblion. Tá Spáineann tástálathe a duine gléadéana ír chnáfa béir a fuair a gúnta ag líontama go raibh gaol idir an béir éireannach agus na béir atá sa Spáin sa látá nibhan. Go mí ábharach tá an béir Spáineach ar nós an nghilta éireannach rompa a mbaol díthú. Ó aimsin na réamhsteire chruthigh dúil an duine i bheol agus i bhine agus an chumas cailte a ghlana feib an méir. Legan cheilteach don béir iad na hanimnacha art agus mat. Go deimhin bhí ardrí in éiring sa dar céad dar a bailm art anfar nó lonely bear sa bhéarla. Animnacha eile a bhfuil a monú sa bhacail béir ó hart, mac art, mac mahúna agus ó mahúna. Tresna na hórap a lug, bhí ómós agus éire ag na duine daana don méir fiachfar leis na mílte bhíon. In 1970 fuarthas cnáfa béir a bluaiseanna na Hallamhaí nó Alwí Caves a gúnta an chláir. Íon sin dahí ó dronaí, ceoltóir agus iarthróirís na pluaiseanna gúin faoin bhionachtain. I 1975 nuair bhí sé ag oscailt plúise an Alwí, tháinig siad ar Cnámhaí an Béir Eorpach. Agus an rud eile fuair siad ná labba an Béir Comá. Bhí siad ag fannacht an seo ar fanna blianta agus ina cónaí an seo comá. Thug siad na Cnámhaí go dtí seandálaí a bhí suite í Gaillimh, agus fuair siad amach go raibh na Cnámhaí le próisis carbón 800 bliain d'aois.
Tá teocht sa plú seo I gcónaí 10 degrees centigrade, agus mar sin banan an bear úsáid as na labí seo chun geimhridh a dhéanamh. Nuair a bhí an bear ina cónaí in éireann, bhí mór an cuilte sa tír seo. Tar éis tamil d'imigh na cuilte agus thosaigh an bear ag dul in éig. Is iad an plú seo uí agus an brenn na háiteanna déarnach a bhí an bear ina cónaí in éireann. Dáilíonn sé gur chur an aspa foréiseacha agus an bora a gúsaí talmhaíochta brú ar an méar go dtí nach raibh fanta ach an beagán an sa bhuiinn. Is gairid na dhéisin gur siad díothaithe ar fad. Créatúr eile a bhailechs na foréiseacha agus atá inis I mithe de bhar fíoch agus an talmhaíocht ná an capercaillie, bail dus na cearca phríg. Tá an capercaillie fós le fiscint go forlatham san órap thuaig, áit bhí an téan géime is móie le fáileán. Is even an feic an capercaillie seo agus in éide an tauraigh, agus meallann sé go leor fearrthóirí éin. Spéchas eile den chearc phríg I feictar san órap thuaig ná an dúchalach. Is iontach an feice an dúchalach in éide fórathe agus I dhíthil a ggéirigh an líochearc a bhealach go féin. Ach faoi láthair, ní leon tíim ag an líochearc seo ach bheith githin na duilleoga airg seo. Ach ní leon dót ná gur ben capercaillie rí na gearc phríg. Tagan an anim béarla capercaillie ón nGaeilge, capal cuile. Capag go raibh glór fórathe an capal cuile, trup ar nós capal a grith. Tá sé irónta go maith gur dócha gur in éiringe animníag an chearc phríg seo atá níos I mithinéag an 8 díag. Lá éigean béidir, agus níos mó forais á chur turfar an capal cuile eis go héireann I ríist. An tachtan se chuin, fiocha míad roint charactéirí sleáin atá mail sleánú bhain, agus ar chud eile atá muthe bhain ar fad. Banú na tuaiche agus muid a gáil éig an seir TG ceir de máirte hagan ag go hocht de techt den íon bhógraí tá vinspacht cráite ag ealas a gluchar go 60 sirí, Ross na rún ag leabhar éis se hocht agus níos dearnaí an sin, ban na ceol les gaiile tar camchúirt full láthir in éondíile de Sod Actors agus iad i ceol ar an imil ag an naí fan linn.